Аӡынтәи зыԥсшьара мшқәа Аԥсны изхызгарц, аҭыԥантәи аԥшӡарақәа ирҭаарц згәы иҭоу аԥсшьаҩцәа заа ҳтәыла асасааирҭа ауадақәа ныркылоит. Ирацәаҩхеит аԥсшьаҩцәа хаҭала ашықәс ҿыц ҳтәылаҿы иазгәазҭарц зыӡбаз. Убас Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа аҭагылазаашьа еиԥшӡам. Амшын аԥшаҳәа иаду асасааирҭа Интер Сухум аҿы уажәнатә ашықәс ҿыц Аԥсны ишаԥыло азы 70% иназынаԥшуа ауадақәа ааныркылахьеит. Уажә ашықәс ҿыц азын иаҳзаауа асасцәа мчыбжьык иаанкыло рхыԥхьаӡара даараӡа имаҷуп. Уи абри ашықәс ҿыцызтәи ауха азыҳәан инкыло, мамзаргьы ҩымш, хымш, ԥшьымш, уи зегь раасҭа еиҳау, нас, аамҭа азыҳәан иаҳзаауа роуп, мчыбжьык азын иаҳзаауа макьаназын имаҷуп. Иҳамоуп абарҭ рҩызцәа аҭаацәа есышықәса иаҳзаауа, нас уажәшьҭа абри аҩыза аизыҟазаашьақәа ԥаҳҵахьеит, еснагь, нас, абри аԥхын апериод анынҵәалак ашьҭахь иаҳзасуеит, абас инҳажьыр ҳҭахуп аҭыԥ ҳәаны. Мамзаргьы иҟоуп гәыԥҩык ауаа, нас, 60-ҩык, 80-ҩык анаҳзаауа, еиуеиԥшым афирмақәа рҟынтәи урҭ рҩызцәа ауаа рхыԥхьаӡара, нас, даараӡа ирацәоуп урҭ рҩызцәа агәыԥқәа. Иааизакны асасааирҭаҟны иҟоуп 165 уада. Арахь аангылара иаауа аԥсшьаҩцәа акомфорт рзаԥҵоуп. Убасгьы аус ауеит адәахьтәи аӡҭарчы. Уи аӡҟәандала еиқәыршәуп. Ашықәс ҿыц ауха асасааирҭа Интер Сухум иаангылаз асасцәа арлахҿыхратә программа рзыԥшуп. Есышықәса ҳара ҳсасааирҭаҿы имҩаԥаҳгоит даара аинтерес змоу абанкет. Ишәаҳәа, акәашаҩцәа ыҟоуп, ашәа зҳәо ыҟоуп. Хыԥхьаӡарагьы ҳбанкет иаҭаауа, иазгәасҭар сҭахуп, есышықәса еиҳа-еиҳа еиҳахоит. Гәахәарыла иҳадаҳкылоит зегьы, еснагь ҳашәқәа артуп. Асасааирҭа Интер Сухум аҿы активла аԥсшьаҩцәа ауадақәа ааныркылоит. Убас аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз ҳрықәшәеит Москватәи аобласт аҟынтәи асасцәа. Приезжаем, откровенно говоря, как к себе домой. Уже пятый раз. Ну, в Интер Сухум попали первый раз, откровенно говоря. Спасибо вам за гостеприимство. Ещё, как говорится, в номере не были, но я представляю, что всё будет хорошо у нас. Леон аҿы акәзар, ашықәс ҿыц аламҭалаз ауадақәа зегьы ҿарҵахьеит. Аԥсшьаҩцәа ари аҭыԥ алхра иалагахьан заа. Иааизакны асасааирҭаҿы иҟоуп 36 уада. Урҭ зегьы аԥсшьаҩы дхызхша адизаин ҷыдала еиқәыршәоуп. Ашықәс ҿыц ауха ауаа рацәахоит, ҳсасааирҭа зегь ҭәхоит, аха ашықәс ҿыц ара ҳаԥылаӡом, уи ҳасасцәа зегьы ирдыруеит, даҽа ҭыԥк аан иԥылозаргьы ауеит, аха ус рыԥсы ршьарц иаауеит, ирдыруеит ҳа ҳан ишыбзиоу, есымша ишыргәаԥхо иҳарҳәоит. Есымша ҳахь иааиуа асасцәагьы ҳамоуп, есышықәса ааԥынра ҭагалан иаауа, аӡынра иаауа. Иҟоуп мчыбжьык иаауа, иҟоуп мышк азыҳәан иаауа. Ҳазҭааз ақалақь асасааирҭақәа зегьы иблахкыган иҩычан, ирхианы игылан аԥсаӡ ҵлақәа. Рхыԥхьаӡара маҷҩым ҳтәылаҿы аныҳәа иаԥыларц зҭаххаз ауаа. Дара рзы еиҿкаахоит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа жәпакы. Ԥхынҷкәын 24 инаркны 28-нӡа ҳамҩадуқәа рҿы шәылаԥш иҵашәарц алшоит идуу шәала еиқәыршәоу аныҳәатә гәалаҟазаара узаԥызҵо анашанатә машьына. Иара Аԥсны ақалақьқәа ирылсуеит. Веселье приносит и вкус бодрящий, праздника вкус всегда настоящий. Ажьырныҳәа мзазы ихацыркхоит афестиваль «Мандарин». Асасцәа ирзыԥшуп агастрономиатә цәыргақәҵақәеи агьама бареи акультуратә музыкатә қәгыларақәеи аҟаза иклассқәеи аекскурсиақәеи. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуа кондитерцәа арекорд ҟарҵараны иҟоуп. Ирӡуеит здиаметр 30 метра иҟоу аторт. Аусмҩаԥгатә мҩаԥыслоит Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы. Ажәакала, аӡынтәи аԥсшьара мшқәа гәылҭәаахоит иблахкыгоу аусмҩаԥгатәқәа рыла. Урҭ ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи ргәы иақәшәап ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.